Posisi di pertigaan Bu Bengkong ini guys, para warga Lumajang yang masih belum dievakuasi nih, pohon tumbang. Kemarin makan korban di Desa Sumberjo, Candipuro, sekarang ada di Bu Bengkong. Untuk pengendara yang lewat melintas jalur Lumajang Pasirian, bisa cari jalur alternatif dulu. Ini makan korban masih belum dievakuasi. Untuk korbannya masih belum diketahui identitasnya.